Me ei taha olla hirmul. Me ei taha jääda maha. Me ei taha olla üksi. Sest koos on meil julgem. Koos oleme tugevamad. Me hoiame üksteist. Me kõik väärime Eestit, mis on kaitstud, avatud ja euroopalike väärtustega. Et Eesti ei oleks siial enam üksi. Pane peaministri kogemus Eesti heaks Euroopas tööle. Vali Taavi Rõivas.